Alex, ¿eh? Venga, fuerte, va, va. ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol! ¡Gol, gol, gol! ¡Gol, chavales, gol! ¡Vamos! ¡Venga, chaval! ¡Vamos! ¡Villa! ¡Vamos, Villa, fuerte! ¡Vamos! Peleando. Tío, pide ayuda. Tienes dos aquí. ¡Fuerte! Cuidado por la banda, cuidado por la banda. Juan está en primera. No, no. Guzmán, Guzmán. También el Cánicas, ¿no? Ya no lo sé. ¡Qué bonito! ¡Que probar! Vamos a enseñar gente del banquillo, ¿verdad? No lo reconozco. Te tenía que... Vamos, Pablo. Empezamos. Sí, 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 sí. No en ese orden, pero estaba así. Iván.